Sportland, Be First podcast. No nii, tere päevast, head ja tugevad, ja minul on suur rõõm teid tervitada siit Põhjala tehasest, kus on toimumas midagi väga-väga põnevat. Nagu te näete, siis minu selja taga on hetkel kerkimas Sportlandi pood ja see ei kerki siia lihtsalt niisama, vaid see kerkib siia sellepärast, et sel nädalavahetusel, tegelikult juba algusega eile, sai alguse üks maailma suurimaid ekstreemspordiüritusi nimega Simple Session. Ma arvan, et Eestis ei ole mitte ühtegi inimest, kes ei teaks kedagi, kes ei teaks, mis asi on Simple Session, sest et tõesti selle viimase 20 aasta jooksul on siin Eestis korraldatud ikkagi ekstreemspordimaailma võtmes ikkagi mega suurt üritust. Ja selleks, et rääkida, mis sel nädalavahetusel siin toimumas on, olen mina siia endale haaranud 2 peasüüdlast, kelle pärast selline sündmus siin üldse toimumas on. Poisid, ma kõigepealt tegelikult tahaks teile teha ühe mega suure aplausi, sest et ma igas nagu Be Firsti saates me tegelikult oma külalisi selle aplausisega sisse tervitan. Tavaliselt mul siin kõrval Kairi, kellega me seda koos teeme. Et Risto ja Mario, suur aplaus teile, et te olete seda nagu sündmust, ma ei tea, mismoodi, millise järjepidevusega, kindlusega nii mitmeid aastaid vedanud. Aga enne seda, kui me läheme sündmuse juurde, kui me läheme rääkima Simple Sessionist, ma tahaks natuke kuulda teie kohta. Ja me alustame igat oma podcasti siis ühe konkreetse küsimusega ja me räägime siis teie esimestest. Ja täna ma tahan rääkida sellest, et mis oli see esimene hetk, kui te armusite ekstreemsporti? Mario, näiteks sina. Ma arvan, Risto alustab, sest Risto armus varem. Nii. Võtame piinlik lugu, aga ma väga ei valmistanud ette seda küsimust. Aga minul sai asi alguse lumelauaga, et olin tegelikult juba väga pikki aastaid suusatrennis käinud, et see tali oli ka mulle tuttav, talisport nagu. Aga lumelaud jah tekkis, see oli siuke omaette skene, et muusikaga väga palju seotud, kogu see siuke Põlva ja Otepää gäng ja värk, et Lõuna-Eesti jah, et tol ajal isegi sai võisteldud veidike, aga see oli ikkagi väga lapse kingades kogu see tänava või ekstreemsport tol ajal. Aga jah, lumelauaga sai asi alguse ja siis ta vaikselt läks nagu BMX-i ja muude asjade peale ka. Lihtsalt huvi pärast, kas kütiorg oli teemas? Kuidas kütiorg mulle väga ei olnud, et ma olin siuke munaka ja kuutseka mees rohkem. Et päris tükk aega läks aega, kui ma esimest korras kütiorus üldse käisin nagu. Oi, mina mäletan neid kütiorgu aastaid, see oli ikka, mina alustasin ka lumelauaga, et siis võtsime niimoodi, et kooli võtsime laua kaasa ja siis läksime sõpradega, sõitsime kütiorgu ja siis pärast viidi mind koju tagasi, et head ajad. Mario, kas tuleb nüüd meelde? Ma arvan, et sest ühte momenti päris raske leida, aga eks ma nägin Ristot kõrvalt, et kui ta hakkas lauda sõitma ja kui ta hakkas ratast sõitma ja ma arvan, et siis, kui me esimest korda Simplit tegime, et siis, või ütleme, esimene aasta ta ei olnud Simpli nime all, aga ma arvan, et sellest hetkest alates. Aga rääkige natuke sellest, et miks te üldse seda korraldama hakkasite, sest tegelikult esimene sündmus toimus üldse Tartus ja see oli väga-väga palju väiksem kui see, mis ta praegu on. Miks see alguse sai? Ühed poolt isegi võib-olla ei olnud väiksem, ta oli siuke väli tasuta festival, et melu oli tegelikult päris suur, vähemalt võib-olla mitte päris esimene aasta, aga me tegime Tartus 4 aastat alguses. Aga korraldama hakkasime suht praktilistel põhjustel, et tegelikult oli Tartus üks väike park Fortuna tänava alguses seal Võidu silla juures, mis oli ikka eriti DIY, mis üldse olla saab. Ja siis, kui me sõitma hakkasime, siis üsna ruttu avastasime, et see on ikka väga nigel, ja oli nagu pealehakkamist ka ja siis läksime linnapea juurde ja saime platsi ja hakkasime sinna rämpe ehitama ja siis oli vaja see kuidagi avada see skatepark nagu. Ja see esimene üritus oligi selle platsi avaüritus, et ei olnud tegelikult plaanis sellest mingit suurt traditsiooni korraldada, aga lihtsalt läks maru hästi ja tegime uuesti ja nii ta läks. Aga mis hetkel te saite aru, et holy guacamole, see on nüüd nagu väga suur asi? Ma arvan, et väga suur nagu edasiminek oli 2004, kui me tulime Tallinnasse ja Suurhalli, et see üks asi on teha sellist nagu
olemasolevas välipargis sellist toredat suvist üritust, et aga sel hetkel, kui sa lähed ikkagi suurele areenile ja pead selle skatepargi ja kõik kogu selle ürituse sisuliselt nagu nullist üles ehitama, siis see oli nagu väga suur asi. Ja ma arvan, et seal kuskil 2010-ndate alguses või seal 2008-2009, ma arvan, siis toimus ka Sessionil väga suur areng, et seal olid mõned teetäised, me võtsime uue pargidisaineri, kes meil on siiamaani, ja mitmed muud nüansid, et otseülekanded muutusid väga professionaalseks ja me tõesti läksime nagu globaalseks tol hetkel. Aga jah, see 2004 oli kindlasti kõige järsem muutus. Me olime ikka tegelikult tatid ka, et mina olin 17, kui me esimese tegime. Või olin just 18 mingi ühe kuu tagasi või mingi samal kuul, et see mõttes oli see päris suur asi. See sündis ikkagi entusiasmist. Ei, no muidugi, see ei olnud mingisugune business plaan meil alguses, see on ikka orgaaniliselt arenenud asi. Aga see entusiasm on siiamaani üleval, nagu ma aru saan? Seda on võib-olla nägudest praegu raske näha, sest lihtsalt meil on praegu üldse naljakas on teha sellist rahulikku podcasti, sest jube kiire on tegelikult, maganud ei ole tükk aega, aga jaa, on alles. Aga see käib sellise suur ürituse korraldamise juurde ju? Jaa, ei, selles mõttes üllatusena ei tule. Paratamatu. Aga räägime natuke sellest, et inimesed on kuulnud, nad teavad, mis asi on Simple Session, aga mulle tundub, et väga paljud ei hooma ära, kui suure globaalse üritusega tegelikult on tegemist, et ekstreemspordimaailmas see üritus on ikkagi nagu top of the top. Kas pole mitte? No mina kuulen pidevalt mingid selliseid storisid, kus keegi on kuskil X kohas maailmas, mis iganes maailma nurgas ja siis keegi ütleb, et ta teab Eestit Simple Sessioni pärast, et keegi, nagu Eesti on tegelikult suhteliselt, okei, meil on igast unicornid ja asjad ka ja loomulikult igast eri skenes on eri asjad, miks teatakse, aga jaa, meil on iga aasta siin üle 30 riigi kohal, kõik maailma jaod, ja me oleme nii kaua ka seda teinud, et jaa, kindlasti on see päris tuntud. Selles maailmas me ei ole enam selles mõttes selline nagu uus tulija või selline pigem me oleme ikkagi selline üritus, mida kõik ootavad, mis on iga aasta toimub ja me oleme top of mind selles maailmas, on see siis BMX või rula, ja ükskõik kus maailma nurgas. Aga kui te peaksite sõnastama, et mis Simple Sessioni roll on üleüldse, ma ei tea, ekstreemspordimaailmas näiteks? See roll on natuke erinev, kas me räägime Eesti kontekstis või maailma kontekstis? Räägime näiteks maailma kontekstis. Me oleme kindlasti päris palju mingites asju nagu esimesena teinud. Näiteks see sama live-ülekanne, me hakkasime seda tegema professionaalsel tasemel, kui mitte keegi ei teinud seda veel. 2005 või 2006 oli meil esimene ülekanne. Et see mõttes on päris lahe teha mingid igast kuuli tehnilisi lahendusi praegu, mida tol ajal ei osanud unistadagi. Aga see mõttes oli kohe nagu korralik siuke teleülekanne. Ja meil on hästi innovaatiline pargidisain alati, et see sama pargidisainer Nils-Eerik Vesberg, kes meil on seda aastaid teinud, et ta on väga tuntud tüüp, ta teeb X-Gamesidele, Woodwardi ja Nike üritustele neid parke, aga samas ta ütleb, et see meie park on alati paras pähkel talle ja talle küll meeldib seda teha, aga me paneme nagu 2 ala kokku. Ehk siis tavaliselt, mõnes mõttes me oleme nagu veits vanakool, siis seda nagu enam ei teha eriti, aga samas kuna me teeme seda ja nagu hästi kreatiivsel viisil, siis lahendus on nagu veel eriti äge nendel tüüpidele, et siuke nagu ta ei ole nagu standardne park nagu, et nagu mõned nagu Nike need Street League'i üritused on hästi siuksed streetilikud, plaasalikud on ja või siis on mingid väga suured rämmid, et meil on selline kombinatsioon nendest asjadest nagu. Et need on 2 siukest elementi, et on see telepool, on see pargi pool, aga meil kogu see melu on ka, mida me nagu pushame päris palju, et kogu need see oli küll pahasti. Ja siis rahvusvahelisus tegelikult, et me oleme kindlasti üks globaalses mõistes suurimaid või ütleme laiemat riikide hulka kaasav ekstreemspordivõistlus, või ütleme siis nagu rula või BMX stseenis, et me toome kokku ikkagi nagu mitte ainult Euroopa, mitte ainult Põhja-Ameerika, aga Lõuna-Ameerika, Austraalia, Aasia, nii et ka siit on päris paljud sõitjad saanud järgmise tasemele, leidnud oma esimesed või teised sponsorid, esimesed globaalsed sponsorid, jõudnud mitu sammu tuntuses kõrgemale ja saanud järgmisi kutseid X-mängudele ja kus iganes. Seda ma kuulsin just Kevin Berasa, kes on ka meie 2-kordne võitja
ma ei tea, mitme korda X-Gamesi võitja andis intervjuu Delfile, siis ta just ütles ka, et X-Games on ka alati on võimas olnud, neil on suured auhinnarahad, aga neil on kutsega võistlus võib-olla mingi 10 inimesele nagu ühes alas. Et tema jaoks on samamoodi Simple Session selline hüppelaud, et tuli siia, sai endale nime teha ja siis kutsuti juba igale poole, järgmisele sai sponsorid ja asjad nagu taha. Et me anname nagu rohkem võimalust, sest tegelikult on loomulikult need nimed, aga tegelikult häid sõitjaid on igal pool, aga nad ei ole veel võib-olla nii tuntud nimed, et me pluss meile nagu meeldib, et meil on nagu siuke lai, sest meil on hästi palju Lõuna-Ameerika sõitjaid, nendel on oma fännid seal, neil on oma mingi ajakirjanikud, fotograafid kaasas, et meie jaoks see kõlapind on nagu laiem. Kui me võiks väga vabalt kutsuda ainult Ameerika ja Lääne-Euroopa sõitjad võib-olla, aga tegelikult neid häid sõitjaid on igal pool. Aga kui palju te ise kutsute versus see, et nad kirjutavad, et teate, tahaks ise tulla? See on siuke 50-50. Tegelikult meil on see tahtjad on rohkem, kui me saame kindlasti lubada. Et kõigi peale ei jõua ise mõelda, mõned võtavad ise ühendust, et see on siuke nagu nii ja naa. Aga olete, ma eeldan, selles mõttes sa juba ütlesid, et see on hüppelauaks nendele suurematele võistlustele just sportlaste jaoks. Aga mis on veel põhjuseid? Miks nad tulevad siia? Miks nad tahavad tulla Simple Sessionile? No peod. Ma saan aru, need on mingid lege, see on mingi täiesti lege asi, sellepärast kõik tahavad tulla. Ei mina arvan, et see on selline pakett asi, mis me pakume, et jällegi, et eks ole teisi võistlusi ka, kes teeb seda, aga me nagu algusest peale, või see oli see feedback, mis tuli, et need sõitjad ütlesid, et nad ei ole tundnud nagu, arvamus on erinevad, aga see, mis mina kuulnud, nad ei ole tundnud nii hoolitsetuna nagu eriti mujal, et need on nagu, kõik on meie poolt orgunnitud, siuke nagu kõik mingid transpordid, hotellid, peod, nagu see, kuidas eriti kui me olime talvel ka, et siis ta suvel nagu see valgub eest laial linna peale, siis ongi selline, kõik on nagu koos ka hästi nagu, me ei ole, peod ei ole meil ainuke asi on programmis, et me oleme teinud filmifestivali täitsa ja erinevad filmiscreeninguid ja näitusi ja et me nagu ei tee ainult seda võistlust, vaid meie jaoks on oluline kogu see elustiil ja see kultuuri ja kunsti ja kreatiivne pool ka, et me oleme teinud ise mingit ajakirja ja me oleme 3 doc-filmi nagu Sessionist, et see nagu, see ei piirdu ainult sellega, mis sa näed areenil nagu selles mõttes, et see on ainult see üks pool sellest. Ja see viimane dok on tegelikult vaadatav, järelvaadatav hetkel ka ERR-is, minge Jupiteri, mis on ERR.jupiter.er, ei guugeldage Jupiter ERR, jah, täpselt, et see oli väga lahe, ise vaatasin seda ka üleile ja tõesti väga äge nagu emotsioon tuli sealt välja. Ja sealt saab minust ka väga hästi teada, et miks võistlejad siia tulevad. Aga huvi pärast, korraldamise seisukohast, kuidas te mõtlete uusi asju kogu aeg välja? Mismoodi teie enda mõistus töötab, et okei, selle aasta me tegime sellise asja, ma tahaks järgmine aasta teha midagi täiesti erinevat. Kust need mõtted tulevad? Või mitte midagi täiesti erinevat, aga midagi juurde lisada? Ma arvan, me kuulame. Sest tegelikult need ideed ei tule nii palju võib-olla isegi meilt endalt, aga me kuulame võistlejaid, partnereid, pealtvaatajaid, vaatame ringi, mis maailmas tehakse ja siis kuidagi otsustame, et üks või teine asi on see, mida me tahame, mis suunas me tahame liikuda ja midagi uut proovida ja teha. On mingid eriti suured failid ka olnud, et mõtlete, et this is gonna rock the boat ja siis tegelikult nii. Kuidas ei ole minu meelest? Ma kogu aeg mõtlen, et kuna me saame vastu näppe selle ilmaga, sest me oleme suveüritusi teinud ka Riias, Helsingis ja Tallinnas ja nüüd juba tegelikult eile algas väliüritusega ja ei ole sellega ka nagu vastu näppe saanud. Minu jaoks oli üks teetähis, millest ma enne rääkisin, oli see, kui me 2007 võtsime sama rämbidisaineri endale tiimi. Et 2006 kuni 2006. aastani me disainisime neid parke ise või meie siis tiim, kes need siin ehitas. Ja ma ise arvan, et 2006 me pargi disainiga nagu failisime nagu suhteliselt tugevalt. Et meil oligi see, et meie võistlejate tase oli juba maailma tipud, aga meie pargidisaini oskused ei vastanud sellele. Ja see oli täielik fail ja sealt me läksimegi lahendama seda olukorda, et me peame saama siit kellegi, kes teeb seda aastaringselt, kes on täpselt samal levelil, samal tasemel nagu need võistlejad, kes siia tulevad. Ja end of the day oli see meie jaoks ülimalt suur push üritusena kasvada järgmised 10-15 aastat. Tänu sellele, et me natuke failisime aastal 2006, leidsime selle pargidisaineri, läksime ühele
UK võistlusele astusime talle juurde, või tegelikult Risto astus talle juurde ja ütles, et me oleme Simple Sessionit, ta ütles, et ta teeb väga hästi Simple Sessionit, et kas sa tahad seda parki disainida? Jah, ja nüüd 15 aastat oleme koostööd teinud. Temaga on pikk koostöö. Aga kõikide asjadega on tegelikult, või kõik need aspektidega praegu on ikkagi jumala tore teha, et ma mäletan, et vanasti sai nagu kõike pidid peaaegu ise tegema. Sest lisaks sellele, et enam-vähem kõik asjad olid keevitsite ka ise? No see mõte, muidugi keevitsime. Kõik ise teinud. Aga ma mõtlen see mõttes, et ei olnud lihtsalt, näiteks fotograafid, videograafid, see ei ole lihtsalt, see võtab igasuguse ajakirjaniku, kes oskab seda pildistada, see peab olema tüüp, kes ongi rulafotograaf, on ju. Ja nüüd on neid jalaga segada ülihäid tüüpe ka Eestis, sa ei pea isegi neid tingimata välismaalt tooma, aga eks meil ole igalt poolt, aga vanasti oligi see, et Eesti on nii väike ka vaata, ja siis keegi ei oska teha, kellegi ei ole ekspertiisi, oligi see, et sul ei ole kellega koos tööta, sa pead kõik asjad ise tegema. Kui me vahepeal käime esinemas, rääkimas Simple Sessionis, siis kuna me üldiselt räägime kas siis kuskil koolis või ülikoolis või ikkagi endast natuke nagu nooremate inimestega, et siis üldiselt tavaliselt alustame sellega juttu, et me alustasime üritust siis, kui ei olnud Facebooki, ei olnud YouTube'i, et selleks, et saada mõne võistlejaga kontakti, siis pidid kusagilt leidma tema e-maili. Ei olnud võimalik tema Instagrami kontoga kirjutada või et see on juba päris suur, kuidas siis see asi kõik toimis, et olid ajad natuke teistsugused. Aga lihtsalt huvi pärast, kas siis oli lihtsam? Või nüüd on ikkagi lihtsam. Selles mõttes, et kohati mulle tundub, et kui nagu neid võimalusi ka teistel inimestel kontakteeruda on vähem, siis on võib-olla lihtsam saada neid inimesi kuidagi endale konksu otsa või ei ole vahet? Me ütleme niimoodi, et siis oli mõnes mõttes raskem, et sa pidid saama mingite inimestega kontakti ja alguses keegi soovitas sind ja said mõnes mõttes oli kõvasti lihtsam, sest nüüd on see veits overwhelming, sest suhtlus käib umbes 20 eri kanalis ja see on natuke liiga kreisiks läinud ära kogu see maailm, aga see mõttes, et loomulikult on ta lihtsam, aga peabki majandama seda kuidagi mõistlikult. Kuule, aga räägime natuke Eestist ja Eesti ekstreemspordi tasemest, sest et välismaal see on crazy, mida tehakse ja kui üldse me vaatame kas või rula arengut, siis Rios on ju olümpiale? Rula? Oli ka Tokyos. Õigus, oli ka Tokyos. Nüüd oligi esimest korda. Et kuidas teile tundub Eesti tase? Et millal me võiksime oma olümpiasportlasi oodata? No meil Kelly Sildar on ju, aga see on taliala. See on taliala, aga ma just mõtlen näiteks rula mõttes. See käib niimoodi lainetega, praegu näiteks on rula läheb paremini kui BMX-il veits, skene mõttes on ju, ma arvan. See on ikkagi mingi konkreetne talent peab kuskilt tulema, kes tahab seda teha. Et jällegi see ei ole ainult siuke suure tähega sportala on ju, näiteks Lätis rulasõitja Madras Apse, kes on meil käinud juba Tartus saadik peale, siis ta oli päris pisik. Tema on täiesti kõige rohkem A-klassi sportlane, kes üldse saab olla Red Bulli tiimis ja kõikides muudes skeiditiimides. Aga tema see väljund ei ole võistlusrun, vaid tema väljund on just videod ja kogu see content. Et neid skeenes on hästi erinevad. Need, kes käivad olümpiad, on väga konkreetselt üks väike nišš nendest aladest. Aga see selleks, et põhimõtteliselt on, ma arvan, et eks siin on igasugused ninakrimpsutamise, aga üldiselt on ikkagi olud üsna head võrdles see, mis nad olid, kui natukene eietada vahel jälle, et meil on see Spot of Tallinn, kuigi ta on võib-olla veits väsinud juba, aga ta on ikkagi olemas, et selline keskus on Eestis, see on ikkagi täiesti mental. Inimesed võtavad seda kui iseenesest mõistetavana juba, aga tegelikult see on olemas. Ja üldse kogu need välipargid ka, et meil Roomet Säälikut natukene aitasime siin vahepeal ka käima BMX-i võistlustel, aga tema ka põhisfookus on skuuter, seal ta on eriti hea. Et tal oli kindlasti potentsiaali BMX-is ka päris heaks saada, aga ta mingi valiku pidi tegema ja seda ta sõidab rohkem praegu. Rulas minust päris mitu noort, kes on päris andekad, aga eks see ole Eesti väiksus, et ongi see, et kui meil jätku isegi jalgpallitiimi jaoks said noori, kas meil jätkub nende rulasõitjate jaoks. Aga samas meil on siin Soome lähedal, Soome on väga kõva rulamaa, et ma arvan, et see on lihtsalt aja küsimus, kui keegi lööb läbi. Aga jah, ma olen mujal ka seda öelnud, et kui me vaatame olümpiat, eriti olümpiat, siis nii rulas kui BMX-is on see geograafia maru lai. Ehk siis tegelikult praktiliselt kogu maailm harrastab neid, et kui me vaatame palju osavõtjaid riike on, et kui võib-olla mõned spordialad on sellised
noh, kas pigem mingid Põhjamaad või mingid regioonid, eks. Pigem nagu need põhilised harrastajad, siis võtame rulas ja BMX-is on Euroopa on väga tugev, Põhja-Ameerika on väga tugev, Lõuna-Ameerika on väga tugev. Lõuna-Ameerika võib vahel öelda seda, et on palju häid Lõuna-Ameerika rulatajaid ka olümpial neid, aga neil on see, veits paneb mööda, aga neil see populaarsus ei ole väga palju maas, on maas loomulikult jalgpallist, aga seal on miljoneid rulatajaid. Ja siis, kuidas meil on Eestis miljon inimest, see on küll võimatu võistelda. Aga... Et see geograaf on ülimalt lai, et seal nagu läbi lüüa on päris, ma ei ütle võimatu, aga raske. Aga mida oleks eestlastel vaja teha selleks, et jõuda nii kõrgel tasemel? Ma arvan, nagu iga spordiala juures, et sul peab olema talenti ja maru palju tahtmist. Ja siis on juba õnn ja kõik muud asjad. Kindlasti aitab ka eriti just... See ei ole ainult Eesti mure, isegi Euroopas on nende aladega, kus on rahad liiguvad suuremad ja kus on nende asja areng korralikum on California, on USA. Et see mõttes, et kui kellelgi on tahtmist ja potentsiaali, siis tasub vähemalt mingi aja seal elada. Et see aitab kindlasti kaasa. Et väga paljud, sa võid olla väga hea sõitja, aga kui sa oled kuskil, tänapäeval muidugi sotsiaalmeedia seda teeb lihtsamaks. Aga teine asi on see, et see sõita ainult ei piisa. Meil on päris häid sõitjaid olnud, keda me oleme ka aitanud pushida, aga kui sa ei ole see personality, kui sa ei taha seda, siis nu jaoks on mingid muud prioriteedid veidikene, see pidu on võib-olla olulisem, siis sa pead nendele brändidele ka olema apetiitne, et sa tahad seda teha, see on su eesmärk, see on su unelm see mõttes. Jah, nagu sa ise ütlesid, et siis sotsiaalmeedias tegelikult sa võta YouTube lahti, sul need tutoriale on siiamaani, et kus näiteks kas või pihta hakata, et millest alustada. Kui see on teine asi, see tutorial siin väga ei aita, et see on, meie alustasime siis, alguses võib-olla veits aitab, aga see mõttes, et meil oli ka, me vahetasime VHS-kassette seal niimoodi, aga see on see, et areneda, päriselt areneda, pead sa sõitma kuttidega, kes on sust paremad, igapäevaselt et see mõttes, et sellepärast oligi see meie algus see koidik, BMX-i või skeidi koidik, või öelda, et see oli nii aeglane, sest me olime kõik täielikud algajad. Kui meil oleks olnud üks või kaks, näiteks meil lätlased tulid siia, käisid ühel lumela võistlusel, läksid ära, järgmine kord tegid kõik eestlased saltosid juba, enne keegi julgenud. Et sul on vaja pidevalt näha kedagi kõrval. Et see mõttes on see, ma ütlen, praegu õpitakse tundidega seda, mida me õppisime kuude või aastatega. Et see mõttes olukord parem, häid sõitjad juba on siin, aga kui sa tahad veel jõhkramat hüpet, siis tasub minna, kus neid häid sõitjad on palju igapäevaselt ja veeta aega seal. Sa ei pea isegi elama seal USA-s või kuskil Saksamaal, aga vähemalt tasub käia. Aga see on huvi pärast, kui kauaks see rada üles, öeldakse selle kohta rada on ju? Või kuidas selle kohta öeldakse? Eesti keeles, ma mõtlesin selle peale enne. Võib öelda rada ka, aga skatepark ütleme. Skatepark, okei. Et kui kauaks see üles jääb, kas on näiteks, kui on mingid noored, ägedad, tublid, kes tahavad harjutada, kas neil on võimalus näiteks tulla siia harjutama? No see jääb üles ainult loetud tundideks. Üks päev on meil üle või esmaspäev. Ma tean, et tüdrukud saavad tulla. Ja tüdrukul on õhtul, esmaspäeva õhtul on neil see workshop, kus sa vist võtsid koos eelmisel aastal, see oli väga lahe. Aga kogu päev on tegelikult, mitte kogu päev, aga suur osa päevast on avatud päev, kus kõik saavad proovida. Eelmine aasta meil oli 3 päeva. Okei, ja käis see rahvast? Eelmine aasta on natukene vähem kui tavaliselt, sest suvi on, lihtsalt sõidavad õues, aga suurallis, kui me oleme teinud, see on täiesti nagu nii backed, kui olla saab. Nii et kuulge, kui on vähegi huvi õppida sõitma paremini või saadagi selles maailmas tegijaks, siis võtke kokku ennast ja tulge viimasel päeval kasutage seda võimalust tõesti sõita rajal, mis on maailma tipptasemel ja mitte ainult siis, tulge enne ka. Kusjuures, et teha veel huvitavaks, kes ei taha tulla, kes on rohkem tugikoolisportlane, siis meil on see rada veel 2 mängus ka, mida saab mängida. Ma nägin seda Instast. Mida saab mängida vist kas PlayStation ja Xboxiga ka, aga kindlasti PC-ga. Et on Skater XL ja BMX Streets, on 2 mängu. Et see on selline nagu lisab, et saad nii-öelda õppida kodus trikid selgeks ja siis tulla proovima. Seda võimalust on näed, et ja kes seda ka veel ei taha teha või tahab veel midagi lisaks, siis eelmise aasta park on meil tehtud sellise miniatuurne. Et ta muidu on spordimuuseumis üleval Tartus,
aga sellel nädalavahetusel on ta siis siin Tallinnas ja saab siis fingerboardida ja kõige muuga kusjuures siin sama Sportlandi puutlist. Kusjuures siin on, te praegu ei näe, aga siin on siuke väike ramp ka olemas, nii et ma saan aru, et siin vist tohib parem sõitma hakata. Ma lihtsalt haibin selle rampi nii üles, et kuna te ei näe, te peate tulema ise koha peale seda vaatama siia. Aga kutid, ma hakkan teid vaikselt laskma siis, ma ei tea, mis iganes asju teil on täna vaja teha. Mis on kindlad asjad, kui kindlasti võiks tulla, mida kindlasti peaks tulema vaatama nüüd selle nädalavahetuse? No ma arvan, et täna on meil 2 asja. Meil on BMX Streetsi nagu see päris tänava jam, mis algab kell 4 vabakalt ja siis läheb mööda linna laiali. Et kui on tõsihingeline mäng, võiks kaasa sõita, seal võiks endal mingi ratas või kas või elektriskuuter olla, siis see liigub ringi mingi 4 spoti vahel. Ja õhtul me tuleme tagasi sinna, siis on me enda jaoks ka natukene vaatame, kuidas see läheb, et teeme sellist hullust asja, et ehitasime hüppe üle tünnisauna, et teeme sellist Eesti asja, et vaatame. Ja need on kõik tasuta ja siis meil hakkab see üritus juba homme-ülehomme laupäeva Põhjalas, et siin toimub igasuguse asja, tõueala on tasuta. Sees tuleb osta pilet, veel on natuke neid saada. Ja need ei ole üldse kallid ka tegelikult. Päevapilet on 20-25 euri, sessioni või nagu sessi pilet on mingi 17 euri. Et tegelikult ka, see on maailma tasemel asi, mida siin saab näha praegu. Ükskõik kas tulla saali, loomulikult seal on see, mis on nüüd selle Põhjala juures kifte, mida pealtvaatajad eelmise aasta kohta ka ütlesid, et see on väga palju intiimsem kui Saku Suurhallis, et kõik võistlejad on nii palju lähemas, emotsioon ja kogu see draama ja kõik muu. Ma nägin eile, kuidas tutid harjutasid, tegid trikke nagu isegi sul selle käsipuu reilingule, mis on sul nagu ees seal. Aga väljas on meil suur ekraan, nii et kuna kõik alad mõlemal päeval on meil üle kantud erinevates kanalites, need leiate meie veebilehekülje pealt ja mujalt sotsiaalmeediast, aga samas seal väliekraanil on ka kõik see asi nähtav Põhjalas väljas ja loomulikult on meil siin hulk tegevusi ja asju, mida saab proovida ja näha. Polsiga koos ja LHV-ga koos on minirambi jam ka seal sama ekraani kõrval. Laupäeval 4.20. Nii palju asju. Ühesõnaga jah, et laias laastus laupäeval alustame või uksed teeme lahti kell 12 ja läheb üritus kella 8 ja pühapäeval on päev veel isegi natuke veel pikem, et kella 1 kella 10 õhtul välja. Ma võin öelda, et kui keegi tahab tõesti ainult korraks tulla, et ei taha liiga sisse sukelduda sellesse teemasse ja ei ole just väga hull skeidifänn, et siis võib tulla BMX-i finaaliks võib-olla pühapäeva õhtul kell 7, et see on selline nagu meie päeva kulminatsioon. Ja aga selle kohta peab ütlema, et seal on ainult mõnikümmend piletit alles. Oi, kiirustage, sest et järgmisena tegelikult võtavad teie kohad just 2 kuti, kes suure tõenäosusega mõlemad BMX-i finaalis on niimoodi. Üks on siis eelmise aasta võitja ja teine on eelmise aasta 3. koht. Nii on. Et väga, väga kõva sõna. Aga aitäh teile tõesti, et te võtsite selle aja ja et te rääkisite omalt poolt sellest, mis te teinud olete ja me küll ei jõudnud tulevikust rääkida, aga tulevikust me tahaks teid kutsuda ikkagi nagu päris salvestusele ka, et rääkida natuke sellest, et mis siis veel järgnevatel aastatel tulemas on. Jõuame mõelda, mis veel ikka. Jah, mõelge välja, siis tulge rääkige meile täpsemalt. Meil on võib-olla päris põnevad uudised üleäärmise aasta kohta, aga paari kuu pärast. Okei, davai. Aitäh! Ja jõudu tööle teile! Aitäh! Ja teie võite vaikselt, ma ei tea, mis pidite siit, kas skeidite ära või kukerpallitate, kas skeidite mõlemad ka? No saab ringi rollitud, aga päris suuri hüpped ei tee. Rohkem kahel rattal, selge. No see on ka väga hea. Jõudu tööle teile. Ja minul on suur rõõm, uhkus kutsuda siia. Do you already understand what I'm saying? I'm looking at them through like peeking. Hi, Broc. Hello, how are you? I'm good. You? I'm doing great. Stoked to be here today. Yeah. Reed's going to join me here shortly. Reed, do you want to join us? Reed was stretching there. Yeah. It's like it's good to see like it's a proper athletes like warming up, not before just like working out, but also like before giving interviews.
Yeah, absolutely. I mean, Reed as well as myself want to definitely make sure we're the best prepared to deliver the best quality interview and performance on the course as we can. I really wanted to meet you guys before the interview because you know, every time it's like easier when you have this chemistry meeting before. But I kind of thought that never mind. Let's see how it goes. And I can already see that you guys are very easygoing. I think it's a thing that comes with the sport, right? Yeah, I think you just got to be like so focused when we're out here that I don't know. It's just got to keep everything else chill. So when it's time to go hard, you got to go hard, you know. But is it easy or is it easy to keep it chill? I would say yes, because you're kind of out here riding with your friends, and Reed and I have ridden together for many, many years now, whether it's here in Estonia, whether it's back in the States, or really any other contest that's happening. Reed's usually there, as am I, so it's kind of like I'm here and I feel comfortable around him, riding with him, so it's kind of like this family feeling whenever we go to an event. So most times it does feel pretty chill because you're right there next to your friends. So before we start talking about Simple Session and about you guys, the podcast that we're doing right now, it's called Be First. And we usually start by talking about your first things, about first pets or first cars. But I want to know, when was the first time you fell in love with BMX or extreme sports? Who wants to go first? I mean, I did rollerblading before I rode BMX, actually, when I was 7 years old. What kind of rollerblading? Extreme rollerblading, drop in on vert ramps backwards and stuff when I was 7, 8 years old. I was a crazy little kid. And then I found BMX from my neighbors when I was 9. And man, ever since then, I used to play hockey and all sorts of sports. And over time, all those sports just started to drop off. And I just started to ride bikes more and more and more. I was I can't play hockey 6 days a week because I want to go ride BMX when I can, you know? But I'm wondering, the hockey part and the other sports, did they help with BMX or Yeah, I think I just got the athletic blood. My folks played, my dad played hockey and stuff, and we just have a bunch of energy, and we always grew up playing anything, we had different sport items around the house and things. They were always trying to encourage us to do that type of stuff. So I think it's just in my blood. That's really cool. How about you? I hope everyone gets a piece of your blood from here. Not literally, please. Don't do that. They'll pick up on his energy. Reed has really good energy. So if anything, man, I mean, I feed off of it too. Reed's always so happy and so stoked, and it's cool to be here and feed off of that as well. So I definitely get what you're saying. But Broc, what about you? When did you first fall in love? For me, it's very much similar story to Reed, where I just started out doing a lot of action sports at one time. I was skateboarding, riding motocross, riding BMX, kind of all at the same time. And I was introduced to this through my dad. He was very much so into action sports as well. And we were doing everything, wakeboarding, and we would go snowboarding once a year. And the main thing I was focused on was motocross at the time. So we would go do this, but much similar to what Reed was saying is that we would only go ride motocross on the weekends. So a Saturday, maybe a Sunday. But I needed something to do Monday through Friday, so I was kind of figuring out, was it skateboarding, was it BMX? And then over time, I just felt myself gravitate towards the bike because it just felt special and felt natural to me. And not that the other things didn't, but I don't know, just something clicked, much similar to what Reed said. And yeah, I mean, it just kind of took off from there. And I still enjoy doing all other action sports, but I don't know, there was just some sort of natural kind of connection there that just really stoked me out on BMX, and here we are today. It looks very scary to me. Seriously, it's okay, I ride a bike. I ride a road bike and everything because I do triathlons, and it's that looks easy to me. But when I was I've been to Simple Sessions before, and I see what you guys are doing there. That's scary stuff. Do you still get scared? Yes and no, depends on the spot. It's something like this. It's more of we've been riding skate parks or, spots like this forever, similar setups. The scary part is when you go to a street spot and you're looking at a 25-sir handrail with a 20+ foot drop on the other side of the rail, and you have one bunny hop and you have to do it first go. And if you don't do it first go, you're either going to be rolling down the stairs or jumping over the other side. And that's what really gets you going. Where sometimes you even have to I'm not doing this one. Turn it down. But yeah, stuff like this is usually just fun. Simple Session always builds the coolest courses, so we get out here, it's
kids in a candy shop. You're like, oh man, what's going on? Like, oh, let's check out this little area. And then we only get to ride it for just one weekend. So it's like, I don't know, it's not too much fear here. Unless you come up with like a crazy trick that you're like, oh man, I'm saving this one for the finals or something. Absolutely, and to add what Reed said, it also is based on the perspective and that rider's style, so maybe something that I am comfortable with might be something that Reed might second guess, but the same back and forth, like there's things that Reed might do that I might second guess, but it's all because we ride in our own unique way. And so that's like another factor that goes into it, where Reed is talking about doing this 25 stair rail, and then I might be looking at something different. Like I might want to just jump over the rail to flat all the way down to the bottom without just like grinding or anything. So it's like, it's cool to have that part of BMX that we can show up to the same setup. And what a setup is like, the ramp or the I don't know, how would you describe it? Like the street setup is like, or I guess there's skate park setups too, but it's like kind of like the architecture. It's like built for like, perfect it's word. built for, oh, you could do this trick or this trick or this trick, In some setups you can only kind of do one trick. In some setups you can do 20 tricks. Yeah, and so we could both show up and have two totally different ideas, and I think that's one of the most beautiful things. It's like the same canvas, but two different artists, and you're gonna get two different products at the end. That is so well said. Because it is art what you guys are doing, definitely in a way. And I think that it's a very good tactic that what they're doing, that they only let you ride here for like a weekend, so you keep want to come back here. It's like it's probably a strategy. Yeah. But why do you come back here? Like you have been here for like Estonian, like the scenery, they know you for, you've been here for ages, and you too actually. Yeah, I don't know the exact number on mine. It's got to be somewhere around 8 years, I think. I mean, again, don't quote me on that. It might be one less, it might be one more, but yeah, definitely stoked to always come back to Simple Session. I think it's even a good thing that you don't know. That means you're kind of like lost count, and you don't really, it's... Yeah, absolutely. I mean, it's an event that I always look forward to, just because it brings all the riders together globally. Like there's people here from the United States, Argentina, Spain, France. I mean, the list goes on, and a lot of these dudes, this is the only time I get to see them all year long, and that is one of the main reasons that keeps me coming back, is I get to be here and talk to and like catch up with and even ride with all these guys and see them push themselves and have them push me to ride even better. And I mean, that reason alone keeps me coming back. Yeah, dude, it's a family reunion. It's like you pull up and you're like, oh, like, open up the elevator and there's 5-year homies you haven't seen in a year or 2 years or whatever, Maybe you saw them some other time in some other country, and then they're all here at the same time. It's a blast. Wow, that's like it sounds like an endurance sport, like here, like greeting people. Oh, it is a social exercise, Simple Session, absolutely. Every single day. And for some reason, I always pack it in. I'm like, yeah, I'll do the podcast. Yeah, I'll do the DJ set. And then like, man, it's tough, but it's exciting. It's just a jam-packed weekend full of new experiences and similar ones as last year, but always good. It's always a fun time. Risto and Mario, they take care of all the riders so well, and yeah, it's just Bert, Henry, all the drivers. Like, you really feel like you're welcome with family here. So that's amazing. I would like to say thank you for saying yes to the podcast. But actually, I've listened to your DJ set. Not like DJ set. I listened to the set that you had on SoundCloud. It was really good because I'm training to be as a DJ myself. Way. My first gig is coming up in August, and I should be practicing more. Any tips on how to get better as a DJ? Just like BMX, do it more. You just gotta keep failing and failing and failing and failing until it's easy. You know what I mean? Like when I performed last year and I was so nervous, like my heart was just thumping. And this year I went up on stage and I was just like, I got it. It's just like 1 year difference. It's crazy how much how different I felt about the whole experience, It's just way easier the more you do it, All right, I'll take that. Same thing as BMX, like, dude, like, I'll be hurt and it's easier to ride my bike than it is, and like do tricks than it is to walk. It's like, I don't know. It's an interesting thing. I believe that's like a really cool quality that like BMX teaches you from a young age, is that like you try something over and over and over again, and you're trying to land it, but you just still have, or like you're chasing that feeling of landing it, to where now
I don't DJ at all, but I assume Reed is probably applying that to his DJ sets where he's just trying over and over and over again until he gets that sound or he gets that hit that he wants. And it's just so cool to like see that transfer over to other things, whether it's a DJ set or whether it's art or anything else that you do, whatever hobby it is. It's cool to like have that like characteristic or like, you know, that lesson learned as a human being to like apply it to your outside life. And it's just really cool to see things like that like take off, like as Reed explained. Yeah, dude, Broc does crazy art, man. Like everyone, a lot of these dudes have different passions outside of BMX too, you know, like everyone's into so many different activities and random stuff. You wouldn't believe it. You'd be like, what? I like wouldn't. That? I wouldn't. Like, yeah, it is. Well, it's not hard to believe it because, like, if you have the courage to do stuff like that, then you have the courage to, I don't know, to take on art projects or go and DJ because it's the fear comes from the same place usually. So if you conquer that one fear aspect or one little fear piece, then it's easier to conquer the others. But Broc, tell me about your career. What have been the biggest challenges for you? The biggest challenges for my career, I mean, I guess one that we can all kind of relate to is just injuries. You know, that's something that's always comes into play at one time or another, you know, with what we're doing. As you said, like we're definitely risking a lot being out there doing the tricks that we're doing at such high speeds or heights and things like this. So injuries are just always something that's a big battle to get through, whether it's mentally or physically, just because sometimes you do have to do a good bit of rehab or physical therapy after you have surgery or after you get hurt. So like, you know, sometimes it's hard to spend that time away from the thing that you love so much and you want to do so bad, you know, that I would say that's like definitely one of the biggest challenges. But what gets me through it is just thinking about how much fun it is to be riding and be places like Simple Session, to hang out with my friends and see them ride. So like, it's never the thought of like, why am I doing this? It's when can I do it again, you know? And, you know, you keep that in your mind and you just keep working hard, just like you do on your bike or on your DJ set or on your art project. You just keep working hard at that rehab and getting yourself to feel better and better and better until you're like, dang, I'm back riding again. And boom, you're just back in where you left off. I just want to mirror something to you because I asked you, like the question was one thing, but you offered a solution like right away. I didn't even have to ask about the solution. It was there right away. And that is a very good, I don't know how to explain it. What's the word? Like a personality trait to have. Thank you. I appreciate that. It surely helps as a pro athlete for sure. So, by the way, my next question is like, what are the most important personality aspects for a BMXer? But before that, I want to ask Reed, what have been your biggest challenges? I couldn't agree more. Just injuries. Like, I woke up this morning, I didn't even hurt my left ankle. You saw me doing yoga? Yeah. I didn't even hurt my left ankle yesterday, and I woke up and there's some weird knot right here, and it's like a bump, and I don't even know where it came from. So I gotta try and like massage this out before I ride it. Probably party. Yeah, dude, who knows? No, I don't remember. I usually remember something like that, but those DJ set injuries, dude, dancing around, dancing, dude. Maybe kick the table on accident, just getting the club too wild. Dude, but yeah, I don't know. Other than injuries, man, I don't know, just normal life stuff. It's crazy. Like traveling all the time is pretty wild. Like just our lifestyles and go to the city jet lagged with a filmer and photographer, deal with security guards, deal with police, deal with every single thing you can imagine that happens when you're in the streets. You know, we're street riders, right? And when you spend that much time in the streets everywhere in the world, like you see some crazy stuff. And just like being in that environment when you have $10,000 cameras and all sorts of stuff, like everyone's got to always just be on point and make sure that everything's running smoothly, you know? I have to ask, what have been the craziest things that you right now that you think that you're like, oh man, I don't know. There's some things I don't think either of us would want to say recorded on a podcast, but man, one time, there's a crazy one. Let's talk about like they haven't happened to you. It was somewhere. Okay. Someone else. Okay. We don't know who we're talking about. This was a crew of people, and we're in Barcelona. And one of my buddies is sitting there, and he's like has a knife, and he's like spreading this like pate on a piece of bread,
and some woman walked past and thought that the guy was like pulling a knife on her. There's like 16 of us sitting at this corner. They're just hanging out at a spot. Some woman freaked out, called the cops. All of a sudden, there are like 20 police officers that like swarm us, and people slowly start to get up. They see one, they're like, oh, it's probably time to go. You know, like usually if police show up, you're just kind of like, yeah, let's walk out of here. We rode the spot for too long. You know what I mean? Like, it's time to go. And then it was like full-blown chase with like 20 cops coming from every angle and 16 riders just. It was insane. Wow. Everyone got away. Smooth. Okay. I was pedaling and my buddy like kind of cut me off a little bit, and he hit my peg, and I flipped over and like face planted. And he also took out a cop, and the cop was laying there on his stomach and staring at me, and I'm like staring at him. He's like, and I was like, oh man. And imagine this is in Spain. So like then he comes over and he's like sits me down. He's like, all right, like speaking in full Spanish, and I can speak a bit of Spanish, but you don't really want to let him know that, you know. Hola didn't help. Yeah. Hola, no. No. ¿Cómo estás? And then eventually Un cerveza. he was like, where's everyone at? And I was like, I don't know, man. Like, you just saw what just happened. And then he eventually just let us go, because like there's nothing that we actually did, you know. But yeah, it was crazy stuff. Wow. That's just a normal day. That wasn't even like a filming trip. That was just hanging out like a normal chill day in the streets, you know. So, okay. Like, but you know, I think like events like these are also important. So like, I don't know, the wider public or the police, say it that way, they would understand that it's a sport, and it's it's necessary for the sport and for the skills to develop to do those kind of things that you do, and it's not like that you're doing something like bad or dodgy there. Depends where you're at. Okay. California, you can like be in like a gated schoolyard, and literally the cops will pull up and they're like, I see the cameras, like, we know what you guys are doing. Yeah. Like, you know, it's all good, man. Get on out. So usually interactions are like that, because they realize that you're not like, you know, not messing up. That's harming cool. anything. Yeah, you're just like hanging out, doing whatever, just trying to check the scenery. All right. I think there might be a bit of like this gonna be a hard one, familiarity with it. That's a mouthful. People like the cops, they're more familiar with what's going on, as Reed explained, you know, but like, you know, they pull in, they're like, oh, what are these kids doing? Like, and then you're like, oh no, we're gonna get kicked out. And they're just like, oh, we see the cameras, like, you know, just don't break anything, or, you know, don't pull on the doors so the alarm doesn't go off, you know. And I think, you know, the more this happens, the more people travel, the more people will understand that like what we're doing is not harmful, it's not bad in any way. So like maybe less of these situations, as Reed explained, will start to happen, because they just realize that we're just out there doing our sport. It may just look a little different than like tossing a ball or like hitting a ball with a bat. Broc, I still want to hear about that one situation that happened to your friend or a friend somewhere that, Man, I mean, like that you heard casually from someone. Yeah, exactly, right. Someone that I have no idea who they are. I mean, you know, there's plenty of, just as Reed explained, you know, there's plenty of crazy situations that you deal with just because you're out in the world, and there's so many outside forces that can be a part of what you're doing, even though you may not want it to be, or you're trying to avoid, but it still just comes at you full force. And, you know, I've heard many stories, and it is as unfortunate as it is. There's filmers always with us, because what we're doing, when we enjoy to have our tricks documented when we do something crazy. And in these situations, sometimes, you know, maybe the bags aren't being watched as closely, because if the filmer is looking into the camera and then we're focusing on the trick, all of our belongings are just, you know, not being watched. And more times than not, you'll see people's stuff get stolen often. I mean, this happened to someone I may or may not know, but like I watched somebody's phone get stolen right out of their like lap, just because a homeless person came by and just was like showing them a sign, and they put the sign right in their lap, like trying to show him, but little did he know that the person's hand was under the sign taking the phone. And he walks away with the phone, and then boom, phone gone. Way. Yeah. Oh, yeah. So Dude. things like this happen all too often. You always, like Reed said, you always have to be aware and make sure that things go smoothly, and just try to go about the day the best that you can. So a lot more than just like, oh, we have to go do the trick. Well, Estonia is pretty safe. Let's put it that way. Yeah, so I chill. agree. I agree 100%. Dude, there's same story. Like, there's a story, someone I may or may not know. Yeah. And dude, they're riding in the courtyard of this apartment building, and definitely a sketchy area. And all of a sudden they start hearing like glass shattering, and people are throwing glass bottles from like the 10th story down at them.
like smashing glass bottles, and they're like, "What? Get out of here!" And then like everyone grabs their bikes and dips out of the courtyard. Can kill you, you know. Whoa, that was in Estonia? No, that No. wasn't Oh, there. okay. No. Let's clear. That No. was not in Estonia. Yeah, neither or really all of our stories happened in some mythical land far, far away. All right, but let's talk about Estonia. Broc, you're here to defend your title from last year. So, Reed, what are you gonna do to stop that? Dude, so I'm thinking I'm gonna pop his tires right before he rides. And if that super doesn't friendly. work, like if there's security or something, I'm just gonna like play kendama on the sideline and just try and get in his head a little bit. Who knows? Yeah. Maybe. Yeah. I mean, things like this, you know, obviously it's fun to be in competition as well, but we're friends outside of that, and that always comes first, you know. Like as BMX riders, we're all connected, we're all homies. So when we're out there doing our thing, we want to do the best for ourselves just because we want to showcase our best riding. But in the event of like, I want to do better than this guy or that guy, like that doesn't really come through my mind as much, because if you refer to last year's event, like Reed and I were going back and forth for first, which that got me stoked. It wasn't like, hey, I want to beat Reed. It was like, dang, Reed just put down a good run. I want to put down a good run too, just so I can feel the like happiness in myself that I went out there and did something cool too, you know? So it's not ever so much a like, I want to beat that guy, you know? It's just more so like, dang, I'm feeding off the energy that everybody else is putting out there, and it's fun. It's so fun to be out there like watching your friends do so good, and it makes you want to do good, and you really just feed off of that, and that to me is Simple Session. Yeah, dude, I couldn't agree more, man. Like, you go out there, we come all this way, and really you just want to like put down a good run. You know, it doesnn't matter. Like if we're bike riders, like whatever happens with the judging, but like you want to go out there and land your tricks and do something you're stoked on and proud of, you know, just like any type of art piece. And if you craft a good run, and you know, wherever the standings fall is just how it is. You know, it's obviously, it feels good to like get on the podium, but yeah, it feels just as good to see your homie up there. So like, yeah, man, it's a lot of camaraderie in BMX. It's good stuff. I need to learn that. I need to learn how to do that, not to be like so competitive. Like, so I have to come here on Sunday, because the BMX finals are on Sunday. I hope to see both of you there. But I wanted to know. I was driving here this morning, and I was watching your rides yesterday, and I was thinking like, do you have it all planned out in your head before, or do you just like go there and see what happens? I mean, Reed said it perfectly earlier. He said crafting a run, and I think that's something, you know, after competing for a while, we all kind of picked up on. That is like, maybe it doesn't have to be something so planned where it's like, here I do this at this exact moment, but for me, I try to plan out a route to take, and then have little cues like, okay, this rail is on that route, so if I want to do a trick here, I can. But sometimes the thing before that, or the ramp before that, might not work out, or I might land a little sketchy, so then I have to have a second option there. And that's kind of how I work. It's not so fly by the seat of your pants, but it's like, I mean, I can't think of better words than crafting a better run. Like you knocked that one out of the park. I write down, like as I'm doing practice, I have like notes in my phone, and I write down all the tricks that I do that I'm stoked on. And then I like sit up at night, and then I look and go through the tricks, and I'm like, all right, well, how could I go from this thing to this thing? And like what he was saying, like, oh, if I land a little bit like this, I'm gonna have to go this way. And that's like, you know those books that you read where it's like choose your own adventure? Yep. You know, you read to a point, and then you're like, Perfect. all right, like, well, now I'm here, so I guess I gotta do this. And Yep. like, and it's the same with that with BMX runs and like difficulty too. So like if you put down a good run you're happy with, and then you're like, all right, well, next run I have this option to like do this crazier thing. Yep. And all right, I'm feeling it. All right, the boys are riding good. Like, all right, let's get Yep, it. You know what I mean? exactly. I'm gonna send this one, and then who knows what happens. But what's the craziest trick that has come up? Like, you just go and ride, and for example, like during a competition, you go out and you pull this, I don't know, this amazing trick, and you're just you go to yourself like, what just happened? Has that happened? Yeah, absolutely. And I think that's something that if it happens in the middle of your run, that just gives you more energy to keep pushing hard through the rest of it. And if you pull that trick at the end of your run, then you just get this overwhelming feeling of relief, because you're done riding for a minute straight of your hardest
tricks, but then also like you're just like, dang, I sent something that was like very risky and you landed it. You know, it's like almost like gambling. Like you took a risk, and wherever the dice fall is the outcome that you get. So the times that you landed, it's awesome, and then the times that you didn't, you just have to take that in stride and know that you took a risk, whether it was going to be not knowing what the outcome was going to be. Amazing. I would love to like chat with you guys here for hours and hours, but I have 2 more questions. First, the question that I forgot to ask before, I just got so carried away. What are the main characteristics or the main personality traits that a really good BMX rider should have? Man, I would say confidence. Confidence is so key with BMX. Like I mean, we don't even have brakes on a bike. You gotta commit and go 110%. And if you don't believe it's gonna happen, you're not gonna do it, you know? So like, as soon as you have some doubts creeping into your brain, it's just like, it'll mess up your whole entire flow, and then you're off. And that's when you get really hurt, you know? So just gotta be super focused, have confidence. So that's probably the most important. That's a really good one. I would have to agree with Reed, and to go along with that confidence is just the belief in yourself and the knowledge of that you put in the time on your bike over those years of you enjoying it, riding, the ups, the downs, the challenges, like all of that teaches you these lessons in riding to where it builds this almost like unpenetrable force in your mind that like, hey, like I'm here to do this and I know I can do this with the confidence for me to charge out there and do my thing. If you pair that with a belief in yourself, like it almost just becomes like unstoppable, you know? So to add to what Reed said, like that's what I feel is a good BMX personality trait. So last one, if you, let's say Risto will come to you and say, all right guys, so you have the opportunity to put, like, you have this banner like on there, Mm-hmm. on the like the biggest banner on the wall, and you can write anything on that. What would it be? What would you write on the banner? I mean, it's just going to be the words that I just said. Believe in yourself, you know, like that's something that I hold true to my heart, because like without that, I feel like maybe a lot of the things that I've accomplished may have not come my way. So that's something I always tell myself and remind myself, is to believe in myself and believe in the hours, the practice, the hardships that I put myself through to be sitting here today. Like I believe that all that has a purpose and it brings me to success. And if not, then it's just going to bring me to the next road to success. Very well said. Thank you. I'd probably do break dancers are just human kendamas. Do you want to break that down or no? Oh, I do advertising for Sweets Kendamas, and I just thought it'd be a hilarious billboard. You know, something like, people like, break dancers are just human kendamas? And they'd be like, what's a kendama? And then they'd find out about this game and then go get one. That is really smart. I've seen you doing like tricks with that. Do you want to show us one? Sure. Yeah? All right. Yeah. I will save the microphone. Okay. Can I stand up? I have never tried it myself before, by the way. You should try. Not today. Not today. You gotta try. No. So what you're gonna do today on this podcast is you're gonna do a spin spike. It's everyone's first trick. All right. So you pinch it right here at the top, and Yeah. then when you pinch it right underneath the big cup, the spike is like an extension of your thumb. All right. Okay? It's hard to focus right now, but okay. You got it. And this is really just like a hand-eye coordination trainer. But it helps me a lot. It's like meditation for me at this point. All right. After 3 Red Bulls, So- okay. So I'm gonna spin it for you, and you stay right there in the middle because the hole's underneath it, and you bend down and pop it up. Oh, almost had it. And then you catch it right on the pin. Just like that. Okay. All right. Can I? Okay. Come on. Yeah. Come on, let's go. Yes. You got it. So pinch it All right right. at the top, hold Here? it vertical. Yep, hold it straight up and Okay. down. And Can I do this one? Okay. No, okay, that fine, you fine, got. fine. All right. It's All the right. best All right. way. All right. And remember, you only have one first try ever. Okay. Okay. Focus right there with all your might. You got it. You had good pop on that I'm not one. even gonna say it was close because That it was. was really close. All right. All right. All right. You got I'll do this. it. I'll You do got it. it. I'll do it. Yeah. Come on. See, you got the confidence right Wow. there.
I do have the confidence. See, you need a good teacher and someone to cheer you on, and magic will happen. Man, it's like being at the skate park, dude. All right, I'm so pumped up right now. That small thing just got me so pumped up. I know, that's why you play. Oh, man, I don't know what man. I do without this thing. That's why I put the ad up. You know what I mean? More people need these things. Amazing. You know? Thank you guys for taking the time and chatting with me today. I wish you, I don't know, what should I wish you? Or what should I say like before the race? Because like you say like to a dancer, break a leg, or I don't want to say break a leg. I was going to say, when people say, I'm like, wrong place. But you don't have those kind of sayings in America. Because in Estonia, we say like if a dancer will go on stage, we say break a leg. Yeah, they have that for like, that'll be more for like theater stuff. Yeah, you know what absolutely. I mean? Like performances like that. But I don't even know what we say. Just get some good rest tonight. That's pretty Sleep accurate. is what is strong. Yeah, that's crucial. I don't know. Yeah, probably just good luck. Yeah, good luck to you guys. Yeah. Have fun. Have fun. That one. Exactly. Yeah. Good luck, have fun, and enjoy it, because that's the most important thing. Every year it's such a blast coming out here with the whole crew. I will see you on. I will be shouting to you from the crowd on Sunday. Awesome. Doing spikes. Yeah, we're looking forward to it. Amazing. Awesome. Thank you guys. Thank you. So Enjoy nice to the meet you. day. Yes. Same here. Yes. All right. Ja kõigile vaatajatele, thank you. Nice to meeting you as well. Issand, kui ägedad inimesed. See on tõesti see ekstreemspordimaailm on mind igati moodi endasse tõmmanud, et uskumatu. Väga lahedad ja väga positiivsed mõtlevad inimesed. Aga meil on jäänud veel 2 väga ägedat ja positiivselt mõtlevat inimest, keda ma tahan siia endale diivani peale kutsuda, aga enne seda ma tuletan teile meelde, et meil käib praegu loos. Me anname välja 150 € eest Sportlandi krediiti ja 2 priipääset siis sinu enda poolt valitud Simple Sessioni päevale, sessile, kuhu iganes sa tahad tulla, selleks, et täpselt aru saada, et mis siin ikkagi toimumas on, siis minge vaadake simplesession.ee või siis tulge siia kohale, sellepärast, et siin tegelikult toimub hästi palju, et kui sa oled praegu alles meiega liitunud, siis vaata pärast siis seda videot järgi, sest et Mario ja Risto räägivad väga detailselt, et mis siin kõik ägedad toimumas on. Aga et mitte hoida seda tooli pikka aega tühjana, siis ma näen, et Jarmo on juba seal. Kas Nils-Eerik on ka? Väga hea, tulge siia, kutid. Tere tulemast! Väga äge, tulge võtke istet. Täpselt nii, kuidas keegi tunneb, et saab. Te võite tõmmata seda mikrit natuke endale lähemale, siis on veits rohkem kuulda. Vot, väga äge. No nii, teeme selle klassikalise spordireporteri küsimuse ära, et kuidas tunne on? Tunnen hea, puhand ja valmis. Magand ja valmis. Jah. Jarmo, kuidas sinu? Tunne on põnevil. Põnevil? Väga äge. Ma tavaliselt alustame Be First podcasti alati esimeste mänguga, kus me siis räägime oma külaliste esimestest. Ja täna ma tahaksin teie käest kuulda, et mis oli esimene hetk, kui te tundsite, et te olete armunud ekstreemsporti? Mul on vist suht selgelt meeles, jah. Ma olin kunagi vanematega Soomes, siis oli ikka, ma olin väike poiss, mingi 12 või midagi sellist, ja siis ikka oli, et reisil, kui käid vanematega, et siis midagi ostetakse nagu reisid sulle, ja siis ma nägin tänaval, kuidas üks poiss hüppas üle väikse papitüki rulaga, ja siis ma olin, et ma tahan ka nii teha, ja pärast seda, ainult nii tahangi teha. Sa oled siis põhimõtteliselt terve aeg sõitnud ainult rula? Jah. Et ei ole selline, et ei ole tahtnud katsetada mingisuguseid muid asju? Esimesest, ma räägin sellest hetkest, kui ma nägin, et hüppas üle, ma olin mingi, et ma tahan seda teha. Väga lahe. See on väga selgelt kuidagi meeles, imelik ja endalgi. Aga sa mäletad seda hetke ka, kui sa said aru, et holy guacamole, see, mida ma nüüd teen, ei ole enam lihtsalt puhas hobi, vaid et see tegelikult, see, mida ma teen seda väga hästi ja sellega võiks kaugemale jõuda? Jah, võib-olla siuke hetk oligi, kui ma esimest korda kunagi, kui ma olin mingi 15, sain Simple Sessionile osalema, siis oligi, et ma vist oskan ka veits. Et see nagu oli esimene siuke asi, jah. Väga võimge. Mitte Nils lihtsalt ei oska, vaid tal on nagu stiili ka. See on päris tähtis sellele
kallal, ma ütleks. Palun rääkige mulle, mina kui triatleet ja kestvussportlane, siis mis see tähendab? Seda peab oma silmaga nägema, seda on raske seletada. Siis, kui sa näed kedagi sõitjat, sõitmas, siis sa saad aru. Võib-olla, mis mina hindan kellegi teise stiili juures on siis võib-olla see, et kui asi paistab kerge välja, aga nagu ma tean, et see tegelikult üldse ei ole, et siis see nagu näitab midagi. Jaa, see on tegelikult hea point. Väga lahe. Aga räägi, mis oli esimene hetk, kui sa tundsid, et sina oled armunud ekstreemsporti? No, nii, see võib tunduda nüüd veits cheesy vastusena. Juust on väga maitsev. Aga 2003 aastal oli esimene Simple Session, mida ma käisin vaatamas. Ma olin just saanud endale mingi väga algelise rula ja läksin sõbraga vaatama. Ja peale seda võistlust, või see võistluse ajal oli see, et ma tahan ka kunagi sellel võistlusel sõita. Ja sellest oligi nagu sold siiamaani. Simpel Session ikka suur mõjutus olnud meil kõigil tundub siin. Kas teile või te näete, et teie, ma ei tea, kaassõpradele, semudele, kellega te koos sõidate, kuidas nendega on? Jaa, kindlasti neil ka nagu, et see on ikkagi siuke maailmatasemel üritus, mis meil siia koju on toodud, et siis on nagu hea lihtne seostada ennast, et sa oled nagu kogu maailmaga ka seotud selles osas või nii. No aga Jarmo, mina olen kuulnud, et sina oled võlur. Vot, kurjad keeled räägivad, et kui põhimõtteliselt, et kui on vaja mõnda maailma sõitjat kätte saada, teda kas siis siia kutsuda või üleüldse tema kontakteeruda, siis mees, kelle juurde peaks pöörduma, oled sina. Räägi, üldse, kuidas sa Simple Sessioniga kuidas see teie nagu romanss algas ja millega sa praegu siin tegeled? Algas sellega, et ma nüüd isegi ei mäleta, kas 6 või juba 7 aastat tagasi oli üks töökuulutus Risto Kalmre poolt. Ja samal hetkel ma elasin siis Tartus. Mõtlesin, et oligi plaanis tulla Tallinna elama ja siis ma haarasin kohe võimalusest ja siin ma nüüd olen. Ja millega sa täpsemalt tegeled? Päris palju enamik kõik seotud rulavõistlusega, alustades siis sõitjatega suhtlemisest, nende kutsumisest, nendega läbirääkimised hakkavad juba pool aastat varem, sest nende graafikud on sellised, et mõned vennad ostavad ikkagi viimasel minutil enda lennud. Et nad ei ela üldse, ei planeeri oma asju ette ja siis neil on ka enda kohustused ja enda sponsortiimide reisid ja sellised asjad. Ja siis hakkab varem pihta, siis on kindlasti nendega logistika, kes kuskilt tuleb, hotelli asjad, lisaks siis suhtlus kohtunikega, võistlusformaadi ülevaatamine, lisaks ma aitan ka rulapargi nii-öelda konstruktsiooni üle vaadata, et kui meil Nate Vessel Ameerikast disainib pargi, siis see park on nii-öelda visandi vormis ja siis me peame vaatama, kuidas me selle päriselt nagu ära ehitame. Ja see on päris challenge asi, et kui ta disainib seda hästi ümaralt raadiusesse nagu betoonparki, siis betoonpargi siukest kumeraid asju puidust teha on päris raske ja siinkohal shoutout meie ehitajatele, te olete väga head tööd teinud. Kas ehitajad on ka samad aastast aastasse või kuidas sellega on? Jaa, vahelduvad. Päris aastast aastasse ei olegi. Siin, kuidas kellelgi on aega. Ja kahjuks nüüd Ukraina sõja pärast meil Ukraina meeskond see aasta on ära. Et muidu nad olid eelmine aasta kohale, et lihtsalt ehitada. Aga sõitjaid siia saada, ma saan aru, et ei ole tegelikult väga keeruline. Et nad ikkagi tulevad nii ja naa. Ma arvan, et kui neil võimalus on, siis nad kindlasti pigem tulevad, aga ma arvan, et jah, et see faktor, mis ei ole see, et kas see on nüüd hea või halb võistlus, et see on kindlasti piisavalt hea, et siia tulla, aga et kõik muud faktorid, mingi muud tripid, muud plaanid. Aga muidugi, mis aitab kaasa selle puhul, ongi see, et hästi tihe suhtlus, olla hästi personaalne nendega, et see ei ole siukene mingi e-maili chain, mille sa saadad laiali, et you are invited, you are event, mis pannakse kohe, kas ei vaadatagi või läheb ära kuhugi. Et kui sa personaalselt lähened, siis on kõik võimalik. Ja kui peadki mõtlema, et kõik on võimalik, siis kõik on võimalik. Vahet ei ole, mis nimi see on. Et
kõik on võimalik, näiteks kui ma alustasin rula sõitmisega, siis oli see Simple Session ja lisaks juurde siis arvutimängud ja siis oli see Tony Hawk Pro Skateri mäng. Ja siis praeguseks hetkeks ma olen söönud õhtust Tony Hawkiga. Pole paha, on ju? Pole paha, jah. Ma mäletan seda esimest aastat, kui ta Eestisse tuli ja mina sõitsin lumelaudu, polnud nagu skeidiga väga kokku puutunud, aga tema nime ma ikka teadsin. Ja mäletan, tol hetkel ma sain aru, et okei, siin on tegemist väga suure võistlusega. Et kas on olnud sul mingid sellised hetki, kus sa mõtled, et okei, ma tahaks seda nime saada või seda tegijat saada ja lendad peale ja... Ja ikka, kõik põhimõtteliselt üle poole. Aga kuna nüüd aastatega tekib hästi palju kontakte iga aasta juurde, siis on ka võimalik läbi nende kontaktide saada kontaktid ja reachida niimoodi sõitjatega välja. Meil ainuke probleem on võib-olla, see ei ole probleem, aga sõitjad, kes on väga money oriented, et nad stardivad ainult, kui neil on siin võistluse auhinnarahad, räägime 100,000. Et on olemas sellised üksikuid liigasi, kus selliseid summasid makstakse. Nad on isegi lepingutega seotud, et nad ei tohi teiste võistlustel osaleda. Ja sellest nad saavad eraldada. Sellised võistlejad on raske saada, aga meil on olnud ka erandeid, et saame need sõitjad ka. Kas see on kuidagi avalik, et mis on Simple Sessioni auhinnarahad, et kas nendest räägitakse ka? Räägitakse ikka. On see konkurentsivõimeline nagu muude võistlustega? Euroopas kindlasti on. Ameerikaga on natuke raskem, sest seal on turg on suurem, palju rohkem sõitjaid, firmadel on suuremad eelarved ja nii edasi. Nils, kuidas sinuga on? Kas auhinnarahad tõmbavad või tõmbab midagi muud? Mind kindlasti auhinnaraha siia ei tõmbab midagi muud. Reaalsus on ka see, et Eesti tase maailma tasemega nagu väga võrreldav ei ole. Et me tuleme siia ikkagi lõbutsema ja meie jaoks on see nagu privileeg, et me üldse siin osaleda saame ja et lihtsalt nautima ikka tuleme siia pigem. Aga räägime Eesti tasemest. Kui sa ütled, et see ei ole maailma tasemega võrdne, tegelikult saate alguses me rääkisime Risto ja Marioga, kes tegelikult ütlesid, et Eestis on kõik võimalused on tegelikult olemas. Meil on Spotify Tallinn, mis on tehniliselt ikkagi nagu väga maailma tasemel koht. Meil on kogu aeg kerkib erinevaid väikseid mingisuguseid skateparke, võimalusi tegelikult on megalt. Et miks me siis ei ole? Võib-olla me oleme natuke lihtsalt selle kogu rula ajalooga Eestis ka natuke maast Eestist, et millal meil Eestis siin esimesed rulasõitjad tekkisid mingi 20 aastat tagasi umbes või 25. Kindlasti ka varem, aga see nii-öelda tänapäeva rula jõudis Eestisse kindlasti hiljem kui mujal maailmas, lääne maailmas. Ja väike riik ka ikkagi, et lähebki kauem aega natuke. Ma saaks anda hea võrdluse sellega, et meil ikkagi seda ilusat ilma on lihtsalt nii palju vähem. Ja, muidugi hooaeg lühike. Soojamates kohtades nad saavad sõita, nende suvi on peaaegu aasta aega pikk. Ilus ilm, nad lähevad välja sõitma, aga meil sellega on kõvasti kehvem. Siis nende jaoks, et kui nad on sõitnud 1 aasta, siis meie jaoks see tähendab, et meie oleme sõitnud sama aja jooksul pool aastat. Ja kui nemad on sõitnud 10 aastat, siis meie oleme sama aja jooksul sõitnud sisuliselt 5. Ehk me jääme neist juba kogu aeg maha. Et siin ainukene abi oleks sellest, kui kõvasti siserolaparke juurde teha. Neid on pisut vähe jah Eestis, et talvel niigi on nagu raske sõitma minna, siis kui sa pead veel kuhugi väga kaugele selle jaoks trippima, et siis on natuke veel raskem. Kas raske sõitma minna sellepärast, et väljas on külm ja libe või lihtsalt on see, et nagu väga ei külm ja pime? Et jah, pigem see külm ja pime. Ja selles suhtes tuleb tunnistada, need välismaalased ütlevad samamoodi, et neil on kogu aeg päike ja see päike annab D-vitamiin ja muid asju. No see on nii suur elustiili osa võimselt, et see ongi selline igapäevane tegevus ja tegemine. Aga lihtsalt huvi pärast, kui teil on siis nagu see off-seasoni osa, kas te teete midagi eraldi selle jaoks? Kas te käite jõusaalis? Kas te teete, ma siin enne Reed siin tegi joogat enne, kas te teete ka mingit muud trenni selleks, et siis kuidagi suveks hooajaks valmis saada? Ma olen selle peale mõelnud palju, aga ma tegemiseni väga jõudnud veel ei ole. Äkki seal ongi see. See on juba algus, ma arvan ka, et äkki vaikselt hakkan tegutsema.
aga muidu väga mitte jah, pigem ainult rula. Eelmine talv oli veel selles mõttes positiivne, et hästi palju sai sõitmas käidud, et siis püsis isegi vormis. Tavaliselt kuidagi on juhtunud nii, et talvel see sõitmine jääb maru üksikuteks kordadeks ja siis nagu kevadel hakkad uuesti ennast vormi ajama, saad mingi suve keskeks, on niisugune enesekindel tunne ja siis saab juba suvi jälle läbi ja siis hakkad otsast peale nagu. Et see on see talve halb osa, jah. Millal võiks olla esimene Eesti sportlane olümpial, siis rulasportlane, sest et nüüd Tokyos oli esimene kord, kui rula oli olümpiaala, see tõmbas meeletult tähelepanu. Ma saan aru, et jaapanlased vist tegid puhta töö või jaapanlased on väga kõvad, eks ole. Ja järgmine on siis Pariis. Mis mõtted on? No, Nils? Eestlast hetkel praegu ei paista veel tulevast olümpiasportlast, aga see ei ole üldse võimatu selles suhtes, et tahtmist peab olema lihtsalt kellelgi nii palju juba noorest peale, et ta pingutab selle nimel ja siis on ikka võimalik. See võtab aega ja pühendumist, et see ei tule mõne aastaga siin, et ikka on vaja vähemasti, ma usun, et 10 aastat. Et see, kui noored peale saaksid, nad peaksid alustama üsna varakult ja siis committima ja keskenduma ainult ühele asjale. Aga kas te oskate öelda, et kus see poolel jääb? Kus jääb katki see arenguprotsessis, et algus ongi äge vaata, et sul on mingi uus asi, ekstreemsport, üks asi on see sport, teine asi on see elustiil, mis sinna juurde käib, et aga miks see siis nagu katki jääb? Mina arvan, et suht tihti võib-olla sellel hetkel, kui peab hakkama tööl käima ja jääb aega vähemaks lihtsalt rulatamise jaoks ja siis põhitunne hullus läheb pealt ära natuke lihtsalt. Et ei saa nagu 100% keskenduda ainult sõitmisele siis. See on see elu tuleb arvan, peale. Et seal need asjad juhtuvad enamasti vist. Muidugi ka ei saa välja jätta vigastusi. Vigastusi, neid juhtub ka. Need kindlasti on motivatsioonile ja nii-öelda progressile komistuskivid. Nendest tuleb lihtsalt üle saada, aga kui sul on piisavalt motivatsiooni, siis sa saad sellest üle ja elu läheb edasi. Nii tekivad nagu sõidupausid sisse ja sõidupaus on niisugune asi, mida sa pead natukene aega uuesti järgi taastama, et uuesti edasi areneda. Mulle tundub, et üks asi, mis ka võib-olla tagasi hoiab, ma mõtlen nagu enda pealt, et ma lihtsalt tausta nagu, või oma mõttena, et ma kunagi olin väga suur trikkide tegija ka, ma olin, kui Kutsemäel käisin, siis see park oli seal, kus ma elasin ja mingi hetk vist aasta jäi vahele ja siis ma olin juba, ma ei tea, 25 või 26 ja teate, ma ei julgenud enam, ma vaatasin neid hüppe ja mõtlesin, kas te teete nalja või? Et paar aastat tagasi olid niimoodi, et silm ka ei pilkunud, läksid sealt nagu täie hooga sisse, et see hirm tuleb mingil hetkel peale. Aga kuidas sellest üle saab? Tuleb lihtsalt peale panna. Tulebki lihtsalt peale panna. Ja kui sa selle esimese korra ära paned, siis sa vaatad, et ei olnudki nii hull. Isegi kui sa kukud, siis sa saad aru, et sa veidike kontrollisid võib-olla seda ja ei ole üldse nii hullu. Jah, mul oli ka mitu aastat oli näiteks vahepeal mingi selline suur hirm peal ja mu sõiduoskused kannatasid selle pärast. Ja siis see kuidagi, võib-olla sellepärast, et ma lihtsalt sõitsin näiteks rohkem siis, ja siis mingi hetk see hirm kadus ära ja nagu täiesti ära peaaegu jälle. Et siis oli jälle siuke nagu lapse tunne peaaegu, et ei karda enam. Aga ma ei tea, mis seda tegi. Ilmselt lihtsalt see, et sõidad rohkem. Harjutamine ja sõitmine, et see muutub sinu jaoks nagu harjumuslikuks. Okay. No sa saad parema touchi nii-öelda tunnetuse lauale, et sa usaldad enda lauda ennast, sa tead, et sa saad hakkama, ei saa väga palju valesti minna. Aga räägime sellest, mis nädalavahetusel toimub. Mis on nagu rulatajate siis jaoks kõige olulisemad osad, võistlused, mida inimesed peaks kindlasti vaatama tulema? Täna on meil Vabaduse väljakul Vabaduse väljakul kell 8 tasuta näete show'd, see on show. Nad isegi nagu ei tee seal võistlust oma vahel, aga ma arvan, nad hakkavad show'd tegema. Sest meil on üles pandud suur hüpe üle tünnisauna. Kell 3 paneme ahjule tule alla, vesi hakkab soojenema, kell 8 on soe. Aga kes tünnis on?
kes tahab tulla tünni või kes tahab minna tünni. Ma arvan, et annab läbi rääkida või? Annab läbi rääkida, ja siis on trikihüpped üle. Alustame vist rulaga ja kohe järgi tuleb BMX, nii et on kõigile midagi, mida vaadata. Ja kohal on sellised tüübid, kes teevad show'd. Nad lihtsalt show pärast, nad teevad asju. Väga lahe. See saab väga lõbus olema kindlasti. Nii et täna õhtul kell 8. Aga ma saan aru, et see algab juba varem ja siis kella 4 hakkab vist pihta ja siis nad käivad kuskil linna peal ringi ja siis tulevad sinna tagasi. Ja BMX-i poisid käivad. BMX-i poisid käivad, ja. Okei. Rulasõitjatel on sellel ajal treeningud meil pargis. Aga siin, ehk siis homsest põhimõtteliselt hakkab möll pihta siin koha peal. Homme hommikul mingi kell 1 vist. Kell 1 hakkab rula. Hakkab rula ja siis... Rula kvalifikatsioonis, siis tulge ka eestlasi toetama, kellel vähegi võimalik, sellepärast, et kui publik elab kaasa, siis see annab midagi juurde alati. Et tühja saalis ei taha sõita. Mida hõikama peab? Pane peale. jah, täpselt. Pane peale või? Päris hea. Ja juba näeb ka kõiki tipseid, selles suhtes otse ei ole keegi finaali saanud, nii et kõik peavad ennast tõestama, kõik on võrdsed ja eks näeme siis, kes pühapäeval sõidavad. Aga peale kvalifikatsiooni toimub meil veel üks side event. Ja see on minirämbi võistlus siin samas nurga taga, Viljandi burgeri kõrval. Arvestades seda, kes meil kohal on, neid sõitjaid. See saab ka väga hull olema. See saab järjekordne show olema, sellepärast meil on üks tüüp, kes hüppab igast asendist, igast kõrgusest rulaga igalt poolt alla. Ta ronib kuhugi siia katusele. Seina peale ronida, et teha nagu kes suurema hüppe. No minu jaoks see on täiesti ebareaalne, kuidas see on võimalik. Ma käisin eelmisel aastal siis kui oli Käti Girls event, mis on ka sel aastal pühapäeval, ma saan aru, et sinna on limiteeritud kohad, et... See oli vist esmaspäeval tegi. Vabandust, esmaspäeval, väga minu paha. Et see oli nii raske, ma ei suutnud, mul on siiamaani mingisugused sinikad on veel sellest, aga ei, sinikad on ilusad, naistel ka, see näitab, et olete midagi teinud. Et kui on keegi, kes tahaks täitsa algusest alustada, siis kust peaks pihta hakkama? Võta rula ja lihtsalt proovi, sest alguses kukudki kogu aeg ja peadki arvestama sellega. See annab, ma arvan, et kukkumine ongi see asi, mida sa pead alguses õppima ja sõida lihtsalt ringi, et ära võib-olla kohe trikke proovigi, vaid lihtsalt sõida rohkem, et see annab seda tunnetust. See on hea soovitus, aga üks idee on veel, kui sul on vähegi sõpra tuttavaid, kes juba oskavad natukene, siis kui sa saad kohe õiged nõuanded, kuidas panna jalgade asetus, kuidas enda keha hoida, see hoiab ära palju kukkumisi. Läheb kohe kõvasti lihtsamaks. Läheb lihtsamaks. Ja teine asi on harjutada tasakaalu. Kõige paremini aitab see, kui sa hoiad tasakaalu ühe jala peal, silmad kinni. Seda saab teha vabalt kodus. Seda saab teha vabalt kodus ja kui silmad lahti ühe jala peal, me seisame nii kaua, kuni ma ei tea, energia saab otsa, kukud pikali ja kui su silmad on kinni, siis ma ütlen 15-30 sekundit ja siis läheb asi raskeks. Jah, see on huvitav, jah. Aga see treenib nii palju kõike seda, et keha reageerib kuhugi poole vastu liikumist ja see aitab juba kukkumisel ka. Kui su keha jõuab enne kukkumist reageerida, siis sa ei kuku nii valusalt või sa saad ennast päästa. Aga kui sa kukud aeglaselt ja sa midagi tee selle jaoks, et päästa enda kukkumist, siis sa saadki haiget. Aga kui sa oled nagu ninja nii-öelda, kohe valmis kukkuma, siis see päästab palju. Ja eriti meil siin sõitjatel, kes teevad suuri trikke, nad suudavad juba õhus ennast, nagu kassid, kes maanduvad käppadele. Mitte küll kogu aeg, aga nad on sellest päris head. Rullivad ja... See on oskus oma ette, hea. Aga poisid, mul on viimane küsimus teile, et kujutage ette, Maarja ütleb teie juurde, ütleb, nüüd on siuke lugu, et meil on üks bänner on välja müümata seal suures saalis ja sa võid kirjutada sinna ükskõik mida peale, mida sa tahad. Ja see jääb sinna terve võistluse ajaks. Siis mida sa sinna peale kirjutaksid? Mis oleks see sõna, lause või mõte või no mis iganes? Mis sinna peale läheks? No ma paneks siis pane peale. Pane peale. Jaa. See on ikka nali. Ma paneks, et
võib öelda, et skateboarding saves lives. Kas sa tahad seda kuidagi laiendada? Võtke seda, kuidas keegi seda näeb. Et nii on, et nii on. Skateboarding saves lives. Ma arvan, see on päris hea mõte, mille pealt nii tänane live kui ka vestlust teiega lõpetada. Aitäh, et te täna tulite. Mega thanks, et sa sebid maailmaklassi sõitjaid meile siia. Ma loodan siin näha varsti olümpial. No pressure, aga võtame siin need jaanuarikuised trennid nagu ette, et jõudu. Millal siin sõitmas näeb? Homme hommikul siis. Kell 1 hakkab vist rula kvalifikatsioon ja siis seal näeme. Tulge edasi ja mis see loos oli? Pange peale? Pange peale, jah. Tulge kaasa ja pange peale. Aitäh, poisid, ma teid kohe siit ära ei lase. Ma lihtsalt ütlen viimased sõnad kõigile, kes täna meid on vaadanud. Aitäh teile. Teil on veel võimalus võita 150 € eest Sportlandist võiks selle kohta öelda, poekrediiti. Kui te kommenteerite siia alla kommentaariumisse, mis on teie lemmik ekstreemsport ja lisaks 150 € anname ära ka 2 priipääset Simple Sessionile, sest et tegelikult need piletid varsti on rariteet. Et tulge rula vaatame. Et need piletid on varsti rariteet, nii et ärge kaua mõelge, vaid et nädalavahetusel on siin tõesti toimumas midagi imepärast, sest et nagu te näete, Sportlandi pood, pole selja taha vaadanud, aga pood on peaaegu püsti. Siis kui ma alustasin seda saadet, siis olid veel kastid igal pool, aga nüüd on ikkagi mega töö siin tehtud, nii et tulge kaege perre ja inspireeruge sellest, mis nädalavahetusel toimub. Nii et mõnusat päeva teile ja pange peale! Tšau! Sportland, Be First podcast.